Kɔc cï guiir wedhie, we cä ke mɔ̈ɔ̈th, ku we cä ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yɛn, ɛn thiëc nyïïr ke Pawai Princess, wën cieŋ alɛ̈th Maketh kedhie, bï ke yith wɛl ëtɛ̈ɛ̈n, na nu kënë aba lueel në nyin ënic, ke member de Pawai Princess. Ë 2018 wala 2017 yen gɔl Pawai Princess, ke ya nɛŋ akököl wɔ keek. Ku ya akökölë, ë ŋa cɔl ɛn, wa bɛ ya chief guest në ëköölë. Ku cɔrë, aya lueel ye cɔr rou, wulɔŋ Pawai Payam, ku thɔɔr Awulian. Wään tueŋ, wok wën kɔn Kuɔl Malith, wok acï ke cɔɔl, buku payam ë cɔl Pawai, buku bɛ grace officially në göl tueŋde. Lakin acan dhurup, ke ka kër abɛ lëu, ka cï bɛ gääu, go nyïïr, go luny thïn, ku bɔ̈ ku buku ya nyök kënë buku bɛ looi. Ba ka bɛ lueel ke ya cï cɔɔl wään wa Awulian, ya ŋot ke ya kääc në nyin Pawai. Na lɔ ye lëu thok në run kɔ̈k, wala pɛ̈i kɔ̈k cï bï bɛ̈n, ke ya mi ŋot ke ya bɔ̈ tënë. Na nɔn de kë nhiaar thïn, wëndiɛ̈ aye cɔl Manyɔk, ku Pawai Payam, sultande aye cɔl Manyɔk. Fa köölë akaba wëndiɛ̈ ba bɛ thɔ̈ɔ̈ŋ ke sultan Pawai, ku bïk ya yöt ke thöŋ Kuɔl. Kënë ëlë bɛ lueel, kë rou, wek kɔc cï guëër, ɛn leec bɛ̈ny Akon Maleŋ Deŋ. Ee yen ë diɛɛr wään ba bɛ kɔc, ku kë diɛɛr ɛn, akököl Pawai Princess ɛn ka kɔɔr ba bɛ lueel wenhïïm. Lakin time akoor, man koor time, acïn kë bɛ lueel, aa ka thii ke cï röt looi thïn. Uniform tueŋ, yen jɔ bɛ ril lɔny ëköölë, can bï nyuɔɔth bï jur tïŋ ë bänydï, yen ka le ye nyuɔɔth thïn. After cï rounds of piööc cï ye looi, paan ë Doctor John Garang de Mabior, ke raan dïït kɔc Awulian. Na ɣɔn cï ke lɔ, ka cï bɛ lɔ kɔc ë kɔ̈u, ka cï nyïïr ke Lith Payam acï ke bɛ wuɔ̈ɔ̈r, ku bänydï acï bɛ piath. Bänyë akënë kɔ̈u teem, ku aya lueel yen ke bäny tɛ̈ɛ̈u Akon piny ëköölë. Ba yïn bɛ̈ny cï bɛ̈n nhial, bäny kɛn ku piny, acuku yääp tëmec, ku ke cï ka ril yic acï ke looi. That time cï pɔl yïn bä accountability looi, aya yök anywhere bäny kɔ̈k cï röör ke muk agut cï ɛn, ke acï muk wään ya bɛ̈ny de payam. But ale can liu time, ke yïn bɛ̈ny Akon yïn cuku leec, yïn cuku tɛ̈m piɔ̈u ëbën, ba cï mɛn ku ba ke cie lueel. Kë bä lueel ëmënë adeŋ symbolic. Yïn ala Kiir Awerwath, ala Kiir Tit, ee yïn ala cï la nhial ëmënë, ku yïn jël payam ë cɔl Nyuak. Akon Kuc acï döŋ, ku yïn cï lɔ tueŋ ke yï bɛ kɔc, bä kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ke cɔl payam. Ka bä lueel ëmënë, bä yï nyi liep nanu, bäny në nyïïr ë ŋa piɛth, bäny në röör arac. Nanu bäny në röör, ee ye ŋa, ee ya mathɔn. Lakin bäny në nyïïr, wëi röt bɛ kuɛ̈i röör ke nyïïrkun, ku jɔ ya boyfriends kun, ku kɔc kɔ̈k nhiaar week. Nyal wën cï mat ëtënë, na ye raan ë kuc en, man arëk Pawai adït, ke ka cï tïŋ ye nyin ye köölë. Na nyïïkë, ku ye nyïïr tɔ̈u Juba ëtɛ̈n, ke ke ye ŋui. APT kënë acï nyïïr ke ward acï bɛ̈n thïn, agut cï nyïïr kadhiɔ̈k ke dhiëth ke kënë ɛn, wën wään bɛ̈ny Acol Ajak mɛi kek ëtɛ̈n aake cï bɛ̈n, lakin aake cï kek ëtɛ̈n akëc lɔ të wën. Mana Pawai payam acuku gam, acie payam agut. Mabruk aleikum. Ye kënë cök, wään cï wo cɔɔl buku bɛ jam, de kërë Pawai payam, goku röt guiir buku bɛ jam në siasa, nanu payam ee siasa. Na wään ke luel ɣei, ee kërë nyïïr ŋa bï bɛ jam. Ku kawäc, acï society acï tek different aspect. Anëŋ political aspect, ku jɔl a social aspect, yen culture, ku jɔl a economics. Na wok wek kɔn ë cɔl Jiëëŋ, akuc ke thok, ayok ke liääp. Na bɔ̈ kɔc ëkööl social aspect cï man de ëkööl, wo bɛ jam ka ke thiɛɛtha. Ku na loi ku këthiinë, ke kɔc aa jɔ thaak guɔ lɔ tuɔi, acan kurthi ka ye kɔc diëëth thöŋ. Pa ya luel wo cï bï bɛ jam ke kakë agut cï thaak bï thiɛɛtha agut cï ben bɛ̈n. Thaa dak aŋoot, ku na le bɛ̈n ka bï piŋ mën adek kɔc acï bɛ̈n, kɔc bï jam thiɛɛtha. Ɛn adek kɔc ke gur nhïïm runden. Kɔc cuk ke pɔl bï ke ya jamë, yok ke gel, bï wël bï ke cï kuɔ̈i waar yiic. Ku kë ka bɛ lueel here, jurë cɔl Awulian, Yen na de kë cï kɔc yök, ke yen ka teem kɔc piny. Ku akököl abäär yic na kuɛn en, ke ka bï ya kuɛn mïth, ku abï mïth abï ke ya dhil yök ke yiic. Wään thɛɛr rɛ̈ɛ̈rkä, nyïïr ka Awulian ke ka ke piath, diɛɛr ka Awulian ke ka ke piath. Agut cï wïr, raan ë cɔl Bol Tut Ŋɛɛr acï bɛ tuɔl ɣɔn bɛ̈ɛ̈r baai piny 92, yen ka ye Magɔn kɔ̈ɔ̈t run ɣɔn. Cie yic kënë? Social aspect abï ke ya lueel ëkööl kë cï bɛ̈n. Na tïŋ raan ke thiek, ke ka cï thiek këm, adï ë cieŋ piɛth cï ye dhoom bï bɛ̈n, bɛ̈n baai tɛ̈n. Ka bï lɛ̈k wek, ɛn raandun, ku we ca ke leec në kë ye we ya tak akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r. Ku ya mi ya cath ɣön wek, të le we thïn ëbɛ̈n, we jur ë cɔl Awulian.